Sakantiko anga Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita sika aro patianiko agana gita sika. Anga ia somoion dake agana gita sika, jean da·o viral ong·enggipa video clips-ni gimin. Anga dake mol·molna gita sika, jerangan ua video-o comments ka·engachim aro ua video-ko viral ka·engachim, na·simangni comments-rangko anga nikenga. Aro nikengon ango gisik saani aro duk ong·ani ba kratcha·ani ango dongja. Indiba na·simangko dake agana gita sika, misunderstanding ong·na skang ba na·simangni gisepo ma·sisretanirang ong·na skang, ia Evangelist Ripsenggipa page-ona re·anggipa bilsini program-ko na·simang re·angemingde nigenchim ong·ode uno full video donga. Aro mai dake anga political party-rangni gimin, political group-rangni gimin example-ko on·eming uandake introarangni gimin anga aganengachim. Na·simang uko nina gita man·gen. Aro anga darang political party-ko against ong·e, aro darang political party-ni gimin namgijako agana miksonge ong·ja, indiba toe agananirangkosa anga aganachim, aro uno introani kattarangko example on·e toe aganengachim. Uni gimin anga indake political leaders and political party-ni group-rangoba anga na·simango kemako bi·na gita sika. Anga na·simangni kosako maming against ong·e, na·simangni party-ko mitchie, badiaba group-ko nidike angade ua skiade ong·ja, indiba uno full video donga. Anga gimik party-ni bimungrangko minge anga example-rangko on·atenggipa kattasan ong·aia. Uni gimin je video-rangko social media-o share ka·engachim, viral ka·engachim, ua manderangnaba indake agana gita sika. Na·a short video clips-ko upload ka·eming indake share ka·na skang, skanggipao na·a full video-ko nina man·genchim ong·ode mitelbegen, jedakode nang·oba ma·sisretani dongjawa aro saksa sakgipinna bobil ong·grikataniko ra·bajawa. Uni gimin ia video-rangde angko saoba niemingde bobil dakgenchim ong·ode mitchigenchim ong·oba angna mamung ong·ja. Indiba dolsa dol giminko saksa sakgipinko nidikatani mitchigrikatanira namen namgijani ong·a. Maina angnide darangba bobil dongja, angade darangkoba mitchija. Indiba indakesan agana gita sikenga, je manderangan ia video clips-ko share ka·engachim, aro je manderangan ia video clips-ko nieming misunderstanding ong·engachim, ma·sisretengachim, na·simang angni page-ona re·angemingde, ba full video-ko nieming, ja·mano mai dakgipa comments-ko, mai dakgipa aganchakaniko seaniko na·simang dakna sikachim, ba video-o seatna man·genchim ong·ode nambegen. Uni gimin, angni video-kosan ong·ja, gipin skigiparangnikoba short video clips-rangko na·simang cut ka·emingde upload ka·nabe, maina bang·a skigiparangni kosako dingtang dingtang gisik sa·dikani matanganirangko ra·banisan ong·a. Uni gimin man·a dipete je manderangan video-rangko share ka·engachim, na·simangnaba indake agana gita sika, full video-ko upload ka·na man·genchim ong·ode nambatgen. Maina full video-sa talatanirang explanation-ni agangen ba talatanirang uno skie on·anirang chu·gimik donga. Uni gimin sanaba ia video-ni through gisik sa·dikaniko ra·bagenchim ong·ode anga pilakkon kemako bi·na gita sika, aro iakoba agana gita sika, ango duk ong·ani, gisik saani ba kratcha·ani ango dongja, indiba anga na·simangna apiltaie agana gita sika, Gitel Jisuni gimino, ba Isolna ine, an·ching kenao, saksa sakgipinko dal·nikna, ba angni agananio, angni skianio, sanaba gisik sa·dikaniko ra·bagenchim ong·ode, badiaba dolna, badiaba group-na, gisik saaniko ra·bagenchim ong·ode, anga Gitel Jisuni bimungo kemako bi·na gita sika. Na·simang sakantina Isolni ka·saani bang·bea re·bachina. Mitela, God bless you all.